Koi te matapunenga, maiangi te matapūihoiho. Ko te ao tēnei o te tohunga. He aha tēnei mea te tohunga? He aha tōna ao? He aha ngā tikanga a te tohunga? He aha tōna kawa? He aha ngā here kai runga i te tohunga? I pēhea te tohunga i tohunga ai? Nā wai i ako? He aha te tohunga e kite nei ngā mea kāore te tangata noa e kite? He aha te tohunga e rongo nei i ngā mea kāore te tangata kikokiko noa e rongo? He aha te tohunga e whakapono nei ahakoa pēhea te teitei, ahakoa pēhea te hōhonu o te raruraru, ka taea e ia te kōrero i taua raruraru, ka taea e ia te kimi i tētahi huarahi hei whakapai ake, hei whakamāuru i taua raruraru, i taua mate rānei. Kai roto i te whakataukī nei koi te matapunenga maiangi te matapūihoiho e noho ana te ao o te tohunga. E noho ana i roto i ngā kupu he mea whakairo ki te whakaaro tiketike. Ā, ka mutu, ka whakairotia kia noho te tangata, kia noho te kikokiko, ki te āta wānanga, ki te āta mātai, ki te āta whakaaro hōhonu ki te tikanga o ērā kupu koi te matapunenga maiangi te matapūihoiho. He aha rawa te tikanga o ērā kōrero? Engari kai roto i ērā kōrero me ērā kupu iti noa e noho ana te ao o te tohunga. Ka riro tātou i te wairua o te tapu o mua, i te wairua o te auaha o mua, ka noho tātou ki te whakaaro i tērā, i tērā ao, i tērā wairua, me te tapu o tua whakarere. A nō reira, ka taka iho, ka taka iho ki ngā whakatipuranga, kātahi ka wānanga ngā whakatipuranga o muri nei. He aha kai roto i te tohunga, kai roto i te ao o te tohunga, i taea ai e ia te tahu i te ahi mā tana kupu noa iho. Engari e kare mā, i kite ēnei kanohi, i kite. I rongo tēnei ngākau, i rongo. Ehara nō te rautau ka mahue ake, kāo, nō te rautau noa ka huri ake nei. Kāore i tino mamao ki muri, ka kite ēnei kanohi. Ko te pātai, he aha i taea ai e rātou? He nui ngā pātai. He nui ngā tauira. Koirā tā tātou. Ka wānangatia, ka uia e tātou i roto i ngā wāhanga o tēnei hōtaka. E hika mā, ko Pou Tēmara taku ingoa. Tomo mai ki te whare auahi. Ko te reo.